Puilano, ha bubagra, chief guest phai sokphaikha. Ta dumlaidi, ta dumlaidi. Ulo malai lainai chwng ai pai philigra na aswk bai tong. Kwtal constructed building, 150 bedded Kherengbar Hospital khulugwi rijaknai. Tei chini OPD service abo tini khulugwi rijaknai. Phaidi chini kwtal new OPD. Kwtal OPD block. Kwtal OPD block. Pradyot Kishore Manikya Debbarma ni bisingtwi khe tini chini OPD block inauguration khaijaknai. So jotono pal khe yaphang khorok laianw. Mane jotono chwng pal khe yaphang khorok lainai. Chini His Highness Maharaj. Kita rai rwmani yagulo. Mane pal khe chwng yaphang khorok lainai, chwng yaphang khorok lainai. Light, ऊपर वाला light, palace के जैसा light. Hey, top, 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 side में full. What's your name? Training complete, course complete करके फिर से ज्वाइनिंग हुआ है बुबागरा। अभी एक्सपर्ट है। I'll come one day. Kun sa kaya sana? EMP. EM education. Tola tong de. Tola tong de. Tola tong de. मैं सबसे पहले, आज वो हमारे बीच में नहीं है, त्रिपुरा में, आज त्रिपुरा से बाहर हैं, लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए, हमको भूलना नहीं चाहिए कि ये बिप्लब देव ने हमको 30 करोड़ रुपया दिया था और उसके बाद पैसा उनके जाने के बाद डिले हुआ, लेकिन उनके कमिटमेंट के बाद ये आज बना है। तो पॉलिटिक्स में हम लोग एक दूसरे के खिलाफ लड़ सकते हैं पार्टी वाइज, लेकिन मुझे दिल से धन्यवाद करना चाहिए हमारे फॉर्मर सीएम बिप्लब देव, जिसने ये पैसा दिया ये हॉस्पिटल को बनाने के लिए। आज ओपीडी वार्ड शुरू हुआ, आने वाले दिन में और भी फैसिलिटीज़ यहाँ में एक 2-3 महीने के अंदर हो जाएगा। और ये सिर्फ एडीसी के लिए नहीं, ये त्रिपुरा के लिए अच्छा है, क्योंकि पहले भी जीबी हॉस्पिटल में बहुत ओवरलोडेड, और अगर यहाँ में भी हम good medical health care दे सकते हैं तो हमारा राज्य के लिए भला होगा। একদম সেইভাবে, সামনে কিন্তু একেবারে নির্বাচন দোরগোড়ায়, একদম প্রতিটা इलेक्शन आएगा जाएगा, एक अच्छा इंसान अच्छा इंसान रहता है। बिप्लब देव ने कोरोना के टाइम हमें ऑक्सीजन का भी सुविधा दिया और इस हॉस्पिटल के लिए भी उस टाइम हमारे जो आज के चीफ सेक्रेटरी हैं जेके सिन्हा साहब, वो टाइम वो हेल्थ सेक्रेटरी थे, तो उन्होंने हेल्प किया, तो मुझे तो thank you बोलना चाहिए। हमने 27 मांगा था, उन्होंने 30 दिया, तो वो उनका बड़ा दिल था, उन्होंने दिया, तो मुझे thank you बोलना चाहिए। इससे पॉलिटिक्स को मत जोड़िए। चुनाव होगा जाएगा, लेकिन जहाँ में अच्छा काम होता है उसको मानना चाहिए। আগামীতে কি इंदिरा गांधी ने हमको एडीसी दिया, हम क्यों बोलेंगे वो खराब है? वो अच्छा काम हुआ ना, इंदिरा गांधी ने हमें एडीसी दिया, अमित शाह जी ने हमें ब्लू अकॉर्ड दिया, तो मैं क्यों बोलूँ कि वो जो यहाँ में अच्छा काम हुआ है, हमको स्वीकार करके thank you बोलना चाहिए। আগামীতে আপনাদের কি আরো এরকম উদ্বোধন বা এরকম ডেভেলপমেন্টের আরো কি কি step? Sports, health, education. Education is the most important. अगर हमको Government of India additional funds दे दे, तो मैं त्रिपुरा में हमारे एडीसी एरिया में एजुकेशन पॉलिसी को रेवोल्यूशन में ला दूँगा। और ऐसा करके हमारा बच्चा जो कल उनको ऐसा शिक्षा मिले कि कल उनको नौकरी मिले, वो खुद का बिजनेस कर सके, उस लाइन में मुझे जाना है। और अगर government of India हमें थोड़ा हेल्प कर दे उसमें, तो मैं उनका ज़िंदगी भर का काम करूँगा। কি বলবেন এই ছোট্ট এরিয়া এবং তরুণ যারা আছেন, অধিবাসী যারা রয়েছেন, আশপাশ এলাকার যারা রয়েছে, এই সুবিধাটা পেয়ে কতটা উপকৃত হবে মনে হচ্ছে? অনেকটা ভালো হবে। आपने देखा थोड़ा दिन पहले टाटा stride hotel management का, वो भी शुरू हुआ है। अब ये हो रहा है, आस्ते आस्ते करके हम डेवलप कर रहे हैं। इससे पहले तो किसी ने बात नहीं किया डेवलपमेंट का, सिर्फ बात किया रेगा का, सिर्फ बात किया बाटा का। मैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट लाने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ स्पोर्ट्स स्टेडियम बनाएं, उस पर फ्लड लाइट्स लगाएं, तो मैं चाहता हूँ कि ये खुमुलुंग, not only Khumulwng, ADC एक अच्छे तरीके से डेवलप हो। और इसमें सिर्फ तिपरासा नहीं, बंगालीज भी आकर अपना ट्रीटमेंट कराएं कि मेडिसिन में कोई भी आए, डॉक्टर तो डॉक्टर हो। MDC bini thangkha. XCM. Chief Engineer Saheb. Talor jako, ero phone tang di. Thank you. Thank you. Rabindra Debbarma, EM, Education, tei Kokborok, TTAADC, bono bini manijak jaga achukna bagwi koyo. Abo hai kheno ang bini manijak chini PWD, bono bini manijak jaga achukna bagwi koyo. Abo hai kheno chini volunteer no koinai, chini His Highness Sri Maharaj no chwng risa bai khe borom rwinai, lamsok bouquet rwinai, chwng bono bo lamsok lainai. Chwng pa khe yapha khorok laino. Abo hai kheno chini bono bo chwng risa tai bouquet chwng rwinai, lamsok lainai. Abo ang yagulo chini EM, bono bo chwng risa tai bouquet rwi lamsoknai. Aboni yagulo chini Sir Suhel Debbarma, Executive Member, chini Sports and Youth Affairs. Abo hai kheno chini yango Bouquet tunya aboni yagulo chini Sir Rumil Debbarma. Bouquet rwi chwng lamsoklaio. Risa tai bouquet rwi chwng lamsoklainai. Aboni yagulo chini sir rwi chwng lamsoklainai. Pari chwng pal khe yapha khorok laiano. Yapha thakyawi chwng yapha khorogwi tonglaino. Aboni yagulo chini Kumar Jamatia, bono bo risa tei bouquet rwi lamsoknai. Aboni yagulo chini Deputy CEO Sir Ratan Bhowmik, bono bo chwng risa tei bouquet bai khe chwng bono lamsoklainai. Bouquet rwi chwng lamsoklaino. Chini yango Pure Health, chini Sir Partho Debbarma, bono bo chwng risa tei. Phaidi chwng pal khe yapha khorop lainai, bubagra muchungma logi, jati muchungma logi. Chwng yapha thakyawi nai, chwng yapha khorobwi tonglaiyano. OPD ni chini je program, tini no program ni chini sabhapati, hai khe program ni naikani khanai. Chini tabuk ADC haphang ni EM, borom gwnang Kamal Kalai, tei chini Maharaja Pradyot Kishore bo to tongo no. Aboni bisingtwi phai manjaknai chini Honorable CEM, borom gwnang Purna Chandra Jamatia, taibo manjak phai chini aro Education EM, borom gwnang Rabindra Debbarma, tai PWD ni EM, borom gwnang Runel, tai borom gwnang Boba Ranjan, borom gwnang Suhel, jotono no, tai jotono no eksonge hambai rwui belai jora short. Borok bai kisa ni kok sanai. Chwng oro chini Kherengbar Hospital CHC wngmani pore tabuk o Kherengbar Hospital ro chwng sai mankha obo chini kwbangma je doctor rok borokni swrwngwi phaimani sai bara abo porjonto o jagao mannai. Tamni hwnkhe aswk kheno je rugi phaio hospital o abo naiya hwnwi tei kiphilwi rohorwi manya. Je jagao GB o refer rohor phano thangwi maya jak, borokni condition, family condition belai hamya. Abo hai family no, mane abo hai, mane borokni control o bising narwk maya phano borok abono yokya baddhota mannai mani chwng nugo. Phiyaba tini oro ang nukmani, obono ang Chennai ni Apollo Hospital hai se nukso achomsa. Naisik naidi motamuti sololo no hai wngkha. Jodi chini building complete wngkha hwnkhe, chwng oro teibo kaham khe khlai mannai, chwng obo suru ei matro. Boni bagwi je program khlaikha, chini ADC haphangni chini borom gwnang CEM tei o department ni EM borom gwnang Kamal Kalai tei joto EM tei bishesh khai obo hayo je chwng je somoyo choro Tripura ni Mukhyamantri Biplab Kumar Deb phaiwi o jaga kok rwui chini bubagra ni phaiwi chwng oro kok rwui je o building ni bagwi chwngno phan rwmani. Kwbangma oboni bagwi kok hamya, kok kalaikha. Oroni hospital tangmaliya, rang chakhani kwbangma BJP rogo kok sajakha. Phiyaba ADC haphango tabuk soro je samung wngma hai, kunu jaga oroni je khub kaham khlai samung wngwi tongmani, oboni bagwi chini oroni je tangnai, tangnai chini oroni chief engineer borokno bo ang belai khe hambai rw. Bongni bisingtwino chwng nukha o building no chwng teibo bwskang sajagwi kaham samung khlaiwi oroni bisingtwi kwbangma chini oro local tongnairok sep sep manna rwnai, tamo khe ang oboni norok thani koinai. Local ni kwbangma chini daityo tongo, oro phaina thangtani hai khe kwbangma chwng oroni chini staff rokno bo bibhinno problem khaima rogo, jotto daityo ma tongnai, karon o hospital se tabuk Tiprasa rokni Agartala ni badai khe obo se tabuk chini sera wngwi tongo Tripura hani. Oboni bagwino chwng o jagao no joto borok rok daityo nawi kunu kisu oroni staff rokni khoti wngya tei khe chwng samung ma khainai. Ang tei barti kok saya, bubagrano obo hai Khumulwng amchaio kaisa nini je muitu khaijaknai jat, hai khe ADC haphango tongwi muitu khaijaknai jat je samung, obo bebakno bubagrani bisingtwi, bini bisingtwi samungno chwng jotono belai khe hambai rwui o amchaini joto borok bubagrano thwiyasak muitu tongnai, hai khe Tiprasani bagwi je samung tangmano chwng jotono thwiyasakno muitu tongnai hwnwi ani kisa kok samani chwngno jotono hambai khulumbai kha. OPD service chalu khai rimani o pandao ang puilano lamsoknai chini Maharaja borom gwnang Pradyut Kishore Manikya Debbarmano. Bo tini oro phaimani bagwi chwng jotono bwkha tongthogwi tonglaio. Bono belai khe hambai. Aboni logi chwng chini TTAADC ni CM Sri Purno Chandra Debbarma, chwng bono bo oro phai manjakmani bagwi belai khe hambai. Aboni logi chini EM Health borom gwnang Sri Kamal Koloi, bobo tini oro phai manjak phaikha, bono bo chwng oro lamsogo. Aboni logi chini joto EM, ang short khe sasino, joto EM, MDC, tai aboni logi chini ex minister Sri Mebar Kumar Jamatia, aboni logi chini ex CM, tai chini officials joto, tai oro phai manjak phainai joto lukurok, okra chakra, takhuk bukhuk jotono no ang ani khulumung yapharwi tinini o pandao ang kok thaisa thainwi sai narwgano. Chwng saimano chini o Kherengbar sakhamnok puila chengwi rijago 1997 sono. O agini hospital o kwchamno jotono nuk khna, sini khna. Aro puila 97 sono agini Chief Minister thwi thangkha, borom gwnang Dosoroth Deb, bo bai chengwi rijago puila. Aboni logi chwng o kwtal building o phaikha 2009 o. Omoni ulo 2017 hwnkhe Kherengbar CHC hwnwi abo Government of India declaration rikha ebong chwng bibhinno sujog subida rok mankha. Tabuk o kwtal building o jodio tabuk phano paisukya kho, kintu chwng OPD service ibono apatoto start khairigrana hinwi chwng mansukha. Aboni loge loge chwng tai baki X-ray, ultrasonography ba o CT scan rokni aborok jotono fund phaijak tongo. Chwng building complete wngkhaino o bosorni bisingono chwng a poriseba jotono ri mana hinwi kha kaio. Ar aboni loge loge chwng o saka o bo tai kaisa tala o tangwi tongo, oro 200, wngkha 150 bedded wngnai. O kwcham bed bai khai 200 bedded hospital wngnai. Ebong omo multi speciality hospital wngnai. Oro jotto department, mane chini surgery hoite armo khai medicine, obs and gynae, ENT, mane jotto department rok oro phai tongnai, aste aste abo jotono khulokjaknai. Borok nani, mane borok rok niyok khainani a process chwng already start khairikha. Ebong aste aste khai abo chalu wng thangano hwnwi ang kha kaio. Ang tini tai kok saliya aswk, hwnkhe ang tei waisa jotono no o tinini hai salo jotono oro phai manjakma bagwi ang belai khe Kherengbar hospital ni wngwi, health department ni wngwi jotono kha kaham yapharo.